Bu topraklardan, bizim küüyümüzdän, başka küülerdän dä insan alınêr rus armiyasına. Angıları şindi başlêêr cenk etmää karşı te kardaşlarına, komşularına, kimäsä, kim alındıydı ilk 1939-cu yılda rumun armiyasına. 1944-cü yılda genä toplanêr bizim küülerdän insan, gençlär. Onnar şindi başlêêrlar cenk etmää rus armiyasında, rumun armiyasınnan barabar, ama bu sefer almannara karşı, против немцев. Te bölä te karışıklı istoriya, angısını geçirmiş bizim dedelär 20-ci asirdä. Burada şindi göstereriz taa soradakı vakıdı. Çernobıldä bizim küülülerin pay alması o patlamadan sora, o işlerdä pay aldılar. Rossiyanın armiyasında pay alannar, Afganistanda pay alannar. Burada da hepsi original medalilär taa Rus imperiyasının zamanından, angılarını vermişlär bizim küülülerä. Onnarın da torunnarı mı, uşakları mı baaşladılar bizim muzeyimizä. Ani gerçek bir nışan olsun, hem dä izi bu insannarın küüyümüzün istoriyasında kalsın. Öncä geçersiniz, bakarsınız, burada ne sergilener. Burasını bän biraz açıklayacam. Bu bölüm taa yakın, taa islää biz bileriz kolhozları, nesneleri, ama te burada bir stendtä durgunmaa isteerim. Burada siz görersiniz bir stend, angısının adı «Уважаемые люди». Teklif ederim sizä birkaç portretä bakalım taa yakından. Deyelim, Çelengir Dmitriy Nikolaeviç. Büünkü gündä bizim liţeyimiz taşıyêr bu adamın adını. Neçin onun adını büünkü gündä taşıyêr bizim liţeyimiz? O olmuştu ilk predsedatel ilk kolhozda, angısı kurulmuştu Avdarmada, da onun vakıdında, onun predsedatelliindä yapılmıştı küüdä ilk şkola. Büünkü gündä dä, te meţenatlar, angıları için bän sizä annattım, İlya Kazmalı, İgnat Kazmalı, kardaşı Dmitriy, onnar onun nepotuları, onnar da büünkü gündä yardım ederlär ilerletmää küüyü ileri dooru. Bizim şkolamıza da onun nepotuları, o ilk şkolayı yaptıysa, büünkü gündä, ani Avdarmada peydalansın liţey, hem isteerim sölemää, bizdä şansora var, biz sekiz sıra kolverdik 12-ci klasın liţeystlerinä. Bizdä taa bir sade bir dä uşak провалить etmedi ekzamenneri. Hepsi uşaklar başarılı. Sanêrım, biz Gagauziyada biriz bölä. Açan, ani hepsi uşaklar 100 proţent verdilär ekzamenneri. 12-ci klas. 12-ci klas. Liţeyi başardılar, liţey. Bunun pek, bakalavra. Pek büük cuvapçılık var, söleerim. Super. Gururlan da söleerim, zerä 10 yıl işledim bizim liţeydä direktor. O üzerä bunu bilerim yakından, içimdän geçirdim. Nicä liţey kurulurdu, oradaydım. O vakıtlar kuruldu bizdä orta şkolanın erinä liţey. Bakınız, te bu adam. Bu adam kimdi? O portretçiydi. Ona da deerlär bizim küüyümüzdä portretçi Petri. Burada biz göreriz onun fotoaparatlarını da. Botsman. Neçin acaba onun portreti dä burada var? Açan 2011-ci yılda İgnat Mihayloviç Födor İvanoviçlän barabar başladılar gezmää küüdä dä toplamaa eksponatları. Ama herbir portret, angısını verärdilär liţeyä, çekilmişti bu adamın fotoaparatına. Ama o zaman sovetlär vakıdında buna bakardılar ölä bir minnat gözlän. Neçin? Fasıl. Başka küülerdä fasıl deerlär, bizdä minnat. Onnar kırar genä, bu da portret. Da, onnar kırda, iştä, evdä, aul içindä kim kazêr, kim eker, kim toplêêr, kim nesä yapêr, kimdäsä düün, kimdäsä kumaträ. Sabaadan avşama Haylak adam. Haylak. Konusunda gezer kendi içindä. Kendi iniţiativasına görä. Yanında paraylan portret çıkarêr, vardı ölä dä. Zerä pek meraklı bir olay oldu. Açan bizim liţeyimiz, muzeyimiz oldu 10 yaşında, biz teklif ettik Aleksandra Afanasyevnayı da, hep sizin Yazıcılar Birliinin azasını. Da. Da, bilersiniz, ani o da Avdarma duumalı. Bän göstererim bir portret onnarın arhivindän, neredä o küçücük. Da çıktı, ani o portreti dä ne zamansa yapmıştı hep bu portretçi Petri. Da o portretin istoriyasını biz ona annattık bizim bu meropriyatiyada. Da te şindi düşünün, sabaadan avşama kadar neredä ne olêr, neredä kolhozda nesä işlär yapılêr, kimdä düün, kimdä kumaträ, kimdä bir aylä portreti. Ölecä çıktı, ani bu adam portretlerin yardımınnan topladı hem verdi eni yaşama bizim küüyümüzün istoriyasına. Pek meraklı istoriya te bu karıda da, Kapsamun Mariya İvanovna. Ya, bunun için Födor İvanoviç yazdı bir yaratma, pek meraklı, bän varsa burada muzeydä, zerä onnar hepsi bizim burada kiyatlar. Bakacam, göstereyim sizä, vereyim sizä. Eer varsa burada ekzemplärlar. Ölä oldu, ani 1944-cü yılda bizim küüyümüzdä dä, nicä başka küülerdä, kapandı klisä. Da klisä kapandıktan sora deerim Komratta, siz bilersiniz, ne oldu kliseylän, ikonaları götürmüşlär ekmek fırınına da yakmışlar orada, ama klisä kiyatlarını yakmışlar klisenin içindä dä. Büün dä ölä yazılı üürenmäk kiyatlarında, ani Komratta klisenin içindä erdä varmış izlär, angıları hiç yıkanmamış büünkü gündä dä, te klisä kiyatları neredä yakmışlar, o izlär. Ama bizim küüyümüzä uymuş, ani o zaman anahtarlar gelmiş bu karıcıın elinä, Maşbobun elinä. Da bu karıcı 44 yıl korumuş o anahtarları. Ne sade olmamış, ne lüzgärlär sade esmemiş. Kocası da bir taraftan первый депутат сельского совета. Düşünün, sovetlär zamanı koca первый депутат сельского совета, karı vermeer klisenin anahtarlarını. Primariyada alêrlar karar, açacez orada muzey, versin anahtarları. Biz belli deerlär dä, ne sän hiç mi karına saabi çıkamêêrsın, ne sora o vermeyecekmiş anahtarları, ne sora ölä o yokmuş, ne sora seni seslämeer mi, senin lafın onda geçmeer mi, ne? Ama onca duyarmış, ani genä başlêêr kalkmaa selsovettä soruş, ani kliseylän baalı bir şey, o alarmış anahtarları, gidärmiş komşu küüyünä, Caltaya, orada varmış hısımnarı, durarmış orada bir afta, iki, üç, açan senärmiş genä bu soruş, dönärmiş küüyä. Uslansın ortalık. Uslansın ortalık, uslansın ortalık, genä dönärmiş küüyä. Dooru. Hem dä lääzım sölemää, 44 yılın içindä herbir büük yortu için, deyelim, Paskelli için ya da Kreçuna için o paklarmış kliseyi. Aklıma getirer bir çocuk, ondan sora büük adam, angısı yaşêêr kliseyä yakın, onu alarmış altara, yok nicä karılar girsinnär. O çocuu alarmış, ona su yardım etsin taşımaa, altarda temizlik yapsın. Kendisi dä silärmiş tozları, yıkarmış ercääzleri, paklarmış klisenin içini, ani klisä hazır olsun büük yortuya. O bilärmiş, ani yarın slujba olmayacek. Ama o sayarmış, ani bu işi o lääzım yapsın, lääzım tamamnasın. Bir ayoz borcunu gibi sayardı Allahın önündä. Da, da, Allahın önündä. Çok saa olun. Ani geçer yıllar. Da 1944-cü yıl, 1988-ci yılda bizim küüyümüzdä klisä genä açıldı. Klisä açılmaa deyni, yollêêrlar bizä kliseyä popazı. O geler, onun elinä verer anahtarları. Açan popaz açêr klisenin kapularını da girer içinä, o şaşêr. Hepsi ikonalar erindä. Klisenin hepsi tertipleri, ne lääzım, konka taşıyıcı mı, çaşa mı, ne, hepsi, hepsi var, hepsi erlerindä. Hem dä bununnan barabar erindä klisenin arhivi. Ne o klisenin arhivi, hem dä ne kadar onun büük rolü, bän sizä taa bir kerä annadacam. Da o yıl, 1988-ci yılda, açan o verer klisenin anahtarlarını, geçer bir parça vakıt da o gider yaşamaktan. Ama kendi borcunu onca sayêr bu dünnedä tamamnadı. Sizä bölä bir maşallah, hem dä bölä gözäl bir istoriyası var. 87-ci yılda bän liseyä girdim. Nereden bilirsiniz? Nasıl? Ani girdiniz liseyä? Girdim küçük içinä. Bir genç çocuk açtıydı bana. Bän işlärdim arhitektor bu Besarabkada da, orada deyärdi bu laf, ani yapmaa bu kliseyi. Da girdim dä şaştım, ani ölä donaklı, hepsi nicä var. Sora taa bir klisenin yanında başka aleyadän, onu kırılmıştı biraz da, onu säärdä heptän. Bän dedim, diledim onu, dedim, yapın burada bir biblioteka, onun örtüsünü diiştirin, ama duvarlar kalsın. Da soracı, açan geçti birkaç yıl, yaptılar onun kupolunu da, hepsini onu. Ama burayı bän var geldiydim. Saa olasınız. Görersiniz mi, siz dä baalısınız küüyümüzün istoriyasına. İstoriyaya baalı. Bir parmak ucundan sän dä diimişsin bu istoriyaya. Şindi bän isteerim sizä annatmaa, bän bilerim, siz dä yoruldunuz. Lääzımsa sizä oturun. Bän sizä annadacam. Te var skemnelär. Var nicä oturasınız, oturun, oturun. İşlediniz yarım gün, yoruldunuz. Biz oturduk. Bän havezlän sizä dä annadacam. Lääzım olarsa, sora nesoy dokumentlerä yaklaşacez. Bän isteerim annatmaa sizä pek gözäl bir istoriya, angısı var hem yaşêêr bizim küüyümüzdä. Siz bilersiniz, ani bän şindi sora annattım, ani bu muzey açılsın deyni, hem pek çok gözäl proektlär yapılsın deyni küüdä, kendi parasını, kendi canını, var nicä demää, koydu İlya Kazmalı, küüyümüzün meţenatı. Ama ondan ileri dä varmış küüdä insannar, angıları genä vermişlär kendi canından bir parçacıını, kendi parasını deyni nesoysa proektlär tamannansın bizim küüyümüzdä. Açan biz hazırlanardık tamannamaa ya da kutlamaa 200 yıl, nicä bizim küüyümüzdä açıldı ilk kilise. Bizim arhivdä zaamet işleyän insannar İgnat Mihayloviçin kazmalı yardımınnan buldular dokumenti, angısında yazılı, ani ilk kilise bizim küüyümüzdä yapılsın deyni kendi paralarını vermiş avdarmalı Pötr Petkov. Bu olmuş 8 yıl sora, nicä açılmıştı bizim küüyümüz, nicä bizim küüyümüzä gelmişti gagauzlar. 1811-ci yılda onnar gelmişlär. 1819-cu yılda bizim küüyümüzdän gider bir kiyat kilisenin taa üüsek erlerinä, ani isteerlär kolaylık kaldırmaa bizim küüyümüzdä bir kilise taftadan, ama temeli olsun taştan. Da orada yazêrlar bizim küülülär, 80 kişi yazılêr o kiyadın altında, kim parmaanı koyêr, kim yazılêr. Ani bizim paramız yok kilise yapmaa deyni. Ama te bizim küüyümüzdän Pötr Petkov, o alêr üstünä hepsini harçları, verecek kendi parasını, ani kilise bizim küüyümüzdä yapılsın, kaldırılsın. Da te o adamın parasını 1819-cu, 1821-ci yıllarda kaldırılêr bizim küüyümüzdä ilk kilise, angısı bulunêr, bulunarmış hep bu kilisenin erindä. Te bu kilise yapılacek sora 1863-cü yılda, ama te o kilisenin erindä, büünkü kilisenin erindä durarmış o taftadan kilisecik. Ne yazık ki, bu adam, Pötr Petkov, ölmüş pek büük yaştan da, belli, ani kaavi bir çorbacıymış, varmış beş çift öküzü, varmış 60 inää, varmış 50 beygiri, varmış 40-a yakın koyunu. Da varmış hepsi, neylän adam yaşasın, kiliseya da parasını vermiş, ama o 3 ay etişämeer bu işlerin bitkisinä, geçiner. Kilisenin açılışına etiştirämedi. Yazık. Ama onun umutlan gitti, ölä deyelim. Da, umutlan gitti. Umutlan gitti. Bu kadar bu işi bu dünnedä yaptı. Kendi izini bıraktı bu olayda, bu iştä. Da. Da o kilise, düşünün, ani o kilise te bizim Avdarmada yaşayan insanın pra, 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 beki pek uzak dädular, babular, hepsi o kiliseya gittilär, o kilisedä dua ettilär, o kilisedä komunkasını aldılar. Sora o kilisenin erinä, şindi sora küüdä insanın parasına 1863-cü yılda kaldırılacek te bu kilise, angısını siz görersiniz. Taştan. Taşlı. Taştan kilise. Da, öbürü şindi sora yufkalêr. Ama te bu karıcık Maşa Blü, ani kurdu o arhivi, o arhivdä bulundu ilk kilise kiyadı, angısı çekettirilmişti metriçeskiyninki, başka kiyatlar, angıları çekettirilmişti o zaman da bizim küüyümüzdä. Şindi zaksalarda yazılêr, ama eveldän yazılırdı kilise kiyatlarında. Kim ölmüş, kim, Dooru. Bütün istoriya, küüyün istoriyası orada yazılırdı. Herbir yaşayan, herbir duan kişi. Da, kaç ev var küüdä, kaç karı yaşêêr, kaç adam yaşêêr, kaç uşak var. Hepsi bunnar. Statistika, hepsi. Da te burada biz göstereriz, Maşa Blü saa olsun, ilk kilisedä yazılan ilk metrika kiyadı deyelim bölä, 1820-ci yıldan angısı başlêêr. Burada ilk kilise kiyadı, angısından dualar okunurmuşlar bizim kilisedä, o da при митрополите Бадулеску-Бодоне в 1815 году выходит вот эта книга, da te o kiyadı baaşlamışlar bizim kiliseya için, o açılmış, da te o kiyat da var bizdä burada. Bundan kaarä bizim meţenatımız İlya Kazmalı 1990-cı yıllarda yardım etti da yapıldı restavraţiya bizim kilisemizä, büük kilisemizä. Da alındı oraya hepsi tertiplär dä eni. Da te, siz halatlamayın, bän kaçıracam sora sizä oradan nesä sölemää. Da oradan kilisedän bizä baaşladılar burayı konka kaşıcaanı da, te çaşayı da, taa 1820-ci yıldan. Neredän biz bileriz, ani onnar 1820-ci yıldan? Bu kiyatlarda her yılın bitkisindä yazêrlar, ne var kilisedä. Da orada yazılı, ani gümüş kilise kaşıcaa, gümüş çaşa, da te onnar hepsicii 1820-ci yıldan etişti büünkü günnerä. Büün bulunêrlar bizim muzeydä. 200 yıldan zeedä. Korunmuş 200 yıldan zeedä. Bakın, düşünseniz. Şindi pek, pek, kiliseylän baalı bizdä pek çok gözäl istoriyalar var. Bu şaşılacek iş. Ya düşünün şindi, 1898-ci yıl. 1898-ci yıl. O zaman bizim küüyümüzdä popaz işlärmiş Grigoriy Babçenko. Kendisi Ukrainada Taşlık küüyündä duumalı. Da o işlemiş bizim küüyümüzdä hem çok popazlık etmiş, 33 yıl. Da o kadar çok etiştirmiş yapmaa 33 yılda, hem dä maşallah korundu dokumentlerdän biz bunu annêêrız. Görersin, ani açan o olmuş popaz, o düşünmüş, ani klisä küçücük, o türä daracıkmış o klisä. Da onu demiş, lääzım genişletmää, zerä insanı almêêr, insan girer kliseyä, insan sıymêêr. Da o zaman te bu klisä, te bu bir kanadı siz bu tarafta görersiniz, öbür tarafta da taa bir kanat var, nicä genişlenmiş birazcık yapısı. İlkin o varmış sade ölä, o uzucuk, düzücükmüş. Şindi sora o genişlenmiş iki tarafından bizim klisä yapılmış, te o Grigoriy Babçenkonun yıllarında. Da korunmuş dokument, smeta, angısında belli olêr, ani o zaman 1898-inci yılda, açan bu işlär yapılarmış, bu işä deyni lääzım olmuş 1617 ruble 9 kopeyka deyni bu işlär yapmaa. Var bir sade smeta, var orada çertejlar, angılarına görä bu işlär o zaman yapılmıştı. Var bir raspiska, angısı verilmişti resimciyä Kirilova, angısında o yazêr, ani o te bu kadar ruble, kabletti 300 rubledän zeedä, ani o te eni yapılmış duvarlarda resimnedi. Hem dä ondan kaarä taa nesoy iş. Te bu klisä açan girersiniz, durêr öndä te bu, o resimnemişti, onda te, nicä dooru sölemää, klisedä, вот это вот, ikonostas. İkonostas вот этот, aha, ani onda o resimnemişti, bunun için paralar kabletmiş deyni. Şindi hep o zaman 1898-inci yıllarda, nicä biz okuyêrız istoriyada, bän vakıtları görmedim, ama ölä söleerlär, ani bizdä patriarhat ayleleri, o üzerä karı herzaman geeri kalarmış, o yokmuş ölä, sokaa da ölä pek siirek çıkırmış, çıksa da, nu, bilmeerim, bän bekim nedärsä dä yanılêrım, ama isteerim neyi sölemää. Bizdä burada var bir pasport, angısı 1898-inci yılda verilmiş bizim küüdän bir insana, Kazmalı Mariya, angısı neetlemiş gitmää ayozlu erlerä, hacılık etmää. Hacılıa. Hacılık etmää, hacılıa. Ama o zaman karılarda pasport yok. İerusalimä. İerusalimä. Pasport karılarda yokmuş, da o zaman gider Odesä, da orada verer, yapsınnar ona pasport, bekleer bir yıl. Bir yılın içindä ona hazırlêêrlar pasportu, karı gider alêr oradan kendi pasportunu, sora lääzım gitsin İstanbula, hem dä deer, gidecäm İstanbula, ama te karı gitmiş İstanbula, deyni almaa viza İerusalimä. Gider o zaman 1898-inci yıl, gider İstanbula, oradan kableder karı başına, kableder oradan viza, geler küüyä, bütün küüdä yapêrlar bir klisedä bir slujba, neredä bütün küü dua eder, ani yolu olsun açık, ani etişsin hacılık erlerinä, İerusalimä, ani orada dua etsin da sora dönäbilsin saa-selem geeri. Bölä onu geçirmişlär. Паломничество. Sora karıcık gelmiş geeri, geldiynän geeri klisedä hep bölä bir slujba yapmışlar, ani o gitti dä, geldi dä o erlerdän, da herbirinin soyadına kim gidärmiş, hacılık edärmiş, eklärmişlär taa bir soyadı Hacı. Hacı. Hacı, Kazmalı Hacı. Musulmannarda hacılık Mekkaya yapêrlar, a bizdä dä İerusalimä, hristiannarda. Çok meraklı işlär burada var taa. Te burada var. Onnar yayan mı gidirdilär? Afedin. Yayan, öküzlärlän nasıl gidirdilär? Bir düşünseniz, nasıl o zaman, şindiki vakıtlarda zor bu işi yapmaa, tamannamaa bu işi. A o zamannar nasıl yapıldı? Aylarlan yayan da vardı nicä gitsinnär. Burada var pek çok meraklı işlär. Yürüyerek. Taa kliseylän baalı pek meraklı bir dokument, angısında hep Grigoriy Babçenkonun zamanında bizim küüdä insan toplamışlar biraz para da yazêrlar на имя его, этого, так, Rus imperiyasında на имя царя. Yazêrlar, ani biz topladık bu kadar para, da biz sorêrız sizdän izin, var nicä biz o paralarlan diiştirelim klisenin örtüsünü, hem dä alalım bir panikadila satın, te klisedä var ya, o ortada, nicä lüstra durêr, büük, yani, polikandır, yani, onun ardı. Te ölä bir panikadila alacez satın, var nicä bu paraları bizim toplandık klisemizdä bu işä harcayalım. Ona kabledilär cuvap, ani yıl kurak, da diil belli nesoy olacek, o üzerä bu paranın yarısını var nicä harcasınnar da yapsınnar nesoysa işleri. İstärsälär kalan işleri dä tamannamaa, taa para toplasınnar, ama bu paranın yarısını koruttursunnar, zerä kurakta var nicä olsun hertürlü, da o paralar korunsun, dursun. Sigorta gibi olsun. Da, da. Te bölä meraklı çok işlär burada var, taa annatmaa, ama savaşêrım pek kısadan. Burada gösteriler roman periodu 1918-inci yıldan 1944-üncü yıla kadar. Uşaklar açan gelerlär, onnara pek meraklı görüner. Te burada var bir dnevnik. Дневник ученика 1938-39 годов. Ученический дневник. Açarsak, orada görecez, nesoy predmetleri şkolada o zaman üürenärmişlär, görecez orada diil sade Roman zamanında, diil mi? Roman zamanında, da, bu roman zamanı, 1918, 1944. A bundan kaarä o zaman yazarmışlar, nesoy da, nesoymuş da tabiatları, nesoy var. Da bu günnük, biz gagauzça şindi deeriz günnük, dnevnik, bu günnün ardında yazılı, ani bu günün saabikası var nicä biraz yalan da sölesin. Bölä işlär dä yazar. Bän dä düşünerim, şkolada çok yıl işlediim için düşünerim, ani bezbelli söledim, da, harakteristika, bezbelli söledim, ani defterimi evdä unuttum. Ev işini yapmayınca bizim uşaklar ölä söleerlär. Da, da. Te burada da görersiniz portrettä, burada te bu avdarmalıkalar, angıları taa Rus imperiyası zamanında ilk sıra üürenmişlär onnar, da onnarı yollamışlar geçmää nicä bir ekzamen Komrada. Yolca giderkän, ama yokmuş taa kimseydä, karılarda olsun, yoksa dokument, ani onnar yandasa işlesinnär o zamannar. Bunnar ilk varmış, edi mi, dokuz mu, bän yanılmêêrım, deyni kız, da onnarı yolladılar Komrada. Karıların hakları o zaman hiç mi yoktu? Var. Sade adamın yanında ama. Da, da. Ölä ayırı olmaz. Da. Onnar şindi yolca düşünärmişlär. Şindi düşünün, biz verecez bu ekzameni. Ya bizi yollarsalar, ne ansa, biz ne yapacez? Biz nicä kopacez aylemizdän, küüyümüzdän, onnara bu pek minnet görünürmüş. Onnar yolca düşünmüşlär bir şiretlik. Biz, demişlär, oraya gittiynän, ne dä sormasınnar, yapacez, ani biz bişey bilmeeriz. Ama bitirmişlär, ne, bitirmişlär üürenmesini. Etiştiynän, ne dä sormasınnar, bişey bilmeerlär. Da şansora o komissiyanın başı demiş, ani Avdarmanskiy, o zaman Avdarminskiy demärmişlär, Avdarmanskiy, эти авдарманские дурочки не прошли конкурс, не прошли экзамен. Авдарманские дурочки. Nu, bölä onnar kesmişlär kendi yolunu, kim bilsin, ne vardı nicä onnarı beklesin ilerdä. Bän şindi isteerim sizä annatmaa te bu saatların da istoriyasını. Pek meraklı istoriya burada da. Bu saatlar işleer bizim küüyümüzdä şansora 210 yıldan zeedä. Hiç durgunmadı mı? Hiç, bir kısacık vakıt durdular. Getirmişti onnarı bizim küüyümüzä taa 1815-inci yılda kapitan Kristof, angısı işlärmiş Kutuzovun armiyasında topograf. Topograf. Da onnarı getirmişti Franţiyadan. O ki, açan onnarı getirmiş, kimseydä saat yokmuş buralarda o zaman. Da bu o kadar büük bir relikviyaymış, ani bir ayledän öbür ayleyä geçärmiş, nicä bir en paalı iş, en kıymetli iş, ne var o evdä. Da ölä olêr, ani bölä bu saatlar işleer sayın 1815-inci yıldan taa 1939-uncu yıllara kadar, bakın ne kadar vakıt. Da İkinci dünnä savaşı, cengin sırasında saatların izi kaybeler. Neredä onnar kalêr, kimsey bilmeer, ama nemţelär buradan çıkarkan diiştirmişlär bu saatları şansora başka bir ayleyä, Trandafilov aylesinä, imeyä. Da bölä şkola, ama pek becerikliydi. O bu saatları bölä te o Trandafilovların aylesindä, onnar samannar arasında koymuşlar, zerä başlamışlar işlemää. Da bu adam demiş, nesoy bu saatlar, aha, te o Kristofun saatları mı? Ne işlämeerlär, istärsän al onnarı, düzä bilärsän. Bu adam almış, getirmiş onnarı kendinä evä, da o adamın portretini sizä biraz taa sora gösterecäm. Getirmiş bu saatları evä, açan bakmış, büük gançısı o saatların yokmuş. Doorutmuş, bu saatlar başlamış işlemää. Taa 30 yıl bu saatlar işlämiş onun evindä. 2011-inci yılda toplarkan eksponatlar bu muzeylerä, o adam teklif etmiş, Gagalık İvan Petroviç teklif etmiş, versin bu saatları burayı muzeyä. Açan onnar gelmiş, düşmüşlär burayı muzeyä, İvan Mihayloviç yollamış onnarı Odesaya, hem onnarı baksınnar antikvar işlerindä uzmannar. Baktıynan onnar demişlär, ani bu saatlar gerçektän original. Onnar yapılmışlar 1812-nci yılda Franţiyada. Te burada biz bakarsak, yazılı La Paris, наш, Le Roi, bän bilmeerim franţuzça okumaa, но, конечно, franţuz dilini üürenärkän siz var çok yazılı. Da bu, orada sölemişlär, ani bu vakıdın içindä bu saatların mehanizmasında hiçbir şey diiştirilmemiş. Mehanizmasında hepsi detallär original. İstärseniz sora te buradan bir yanından var nicä olacek bakasınız onun mehanizmasına. Da original onda, onda hepsi, bütün bu mehanizma. Original te bu anatarcık da, angısının yardımınnan biz aftada iki sıra bu saatları çekettireriz, deyni onnar işlesinnär. Sade bir ganç varmış, ani korobu da varmış. Korobu da varmış, ama inilmişti, pek inilmişti. Pek Bän taa gözäl işlär sizä annadayım. Gözäl istoriyalar. Siz pek yoruldunuz, ama bän isteerim sizä annatmaa. Geçän sefär ölä oldu. Kondiţioner, duydum, koşulmuştu buralara. Aleksandır Födoroviç bekleer onnarı. Ya, geliniz bu yana, yaklaşın, sizin yanında skemnä var, oturun. Da. Var, skemnäyä dä çevirersiniz, oturarsınız, bän dä annadacam sizä. Geçin, oturun. Açan... Погодите, пожалуйста. Bän kaybettim kendi sesleyicilerimi. İvan Nikolaeviç, gelin, sora bakışacınız, annaşın, lafediniz. Sıcak mı? Yok. Tamam, yok sesleri. Bän sizä söleerim, bizim dedelär, gagauzlar gelmişlär seftä bizim küüyümüzä 19 aylä 1811-ci yılda. Açan onnar gelmişlär bu topraklara, nogay tatarların evleri taa varmış, bulunarmış da onnar. Ölä bir merada, angısına biz Aktarmada deeriz Yozakay. Orada Yozakayda var bir çöşmä, angısına hep bir bizim dädular da hepsi deerdi Tatar çöşmesi. Neçin Tatar çöşmesi? Zerä o çöşmenin dolayında o zaman bulunarmış nogayların evleri. Ölä dä kalmış, ani o Tatar çöşmesi. Büünkü günä dä ölä etişti bu ad. 2013-cü yılda, açan biz hazırlanardık kutlamaa bizim küüyümüzün kurulmasından 450-ci yıldönümünü, genä bizim meţenatın ideyasına görä, İlya Kaznovun ideyasına görä, bu çöşmedä yapıldı restavraţiya. O zaman o sade er içindän çıkan iki bölä sızıntıcıktı, sızıntıcıktı. Ama deyni bu olsun gerçektän baalı istoriyaylan, bir kimä olursa teklif ettilär bu işi yapmaa. Arhitektor oldu Krımdan tatarin. Onu master-skulptor kim kaldırdı onu, oldu nogayets. Ama işleri yapmaa deyni yardımcı oldu onnara gagauz. Çıktı o halklar, angılar ne zamansa kurdu bizim küüyümüzü, angılar büünkü gündä yaşêêr bizim küüyümüzdä. Onnar birleşip tä düzdülär, kaldırdılar bu çöşmenin üstündä dä bu gözäl yapıyı. Nicä birleşmäk simvolu. Zerä bizim küüyümüzün istoriyasında bu iki halklar birleştilär, zerä onnar baalı küüyün istoriyasına. Da düşünmää, açan çekettilär kazmaa bu çöşmenin altında temelä. O zaman işçilerin biri buldu toprak içindä nesä bir predmet. O gösterdi onu o insana, kim cuvap edärdi o işlär için orada. O da çaardı İgnat Mihalıçı. İşleri durguttular, getirdilär büük elekleri dä başladılar elemää hepsini topraa, ne çıkardı o temelin, o eski kazıların altında. 24 maşina toprak çalkaladılar. Hepsi ne çıktı oradan. Te siz sora yaklaştınız, ne burada görersiniz, hepsi bunnar çıktı er içindän. Eniştän isteerim sölemää, bunnar da kim bilsin, kimäsä 200 yıl, kimäsä 300 yıl, kimäsä beki 400 yıl. Te burada siz görersiniz iki fragment truba. Bu trubalardan akêr te o su, angısını büün dä biz içeriz o çöşmedä. Ama trubaları diiştirmedilär. Biz hiç bilmeeriz, neredän onnar çekilerlär. Bu trubaları erleştirmiş taa nogay tatarları. Keramika. Ama lääzım sölemää, ani onnar ölä yapılı, ani büünkü zamanda tehnologiyalarlan zor kestilär bu iki fragmenti. Ama kesmää lääzımdı, zerä çöşmeyi birazcık çektilär geeri. Da, da, bakınız, onnar da kaldı nicä eksponat, ama bakın, onnar nesoy yapılı, ani büünkü gündä dä onnardan akêr su. Biz içeriz büün su, te o trubalar ne çatlamış, ne kırılmış, ne çürümüş, hiçbir şey. Bir şey olmamış. Te onnar şaşılacak iş. Topraan altında keramika olmuş. Yıl bulunêrlar. Te dedim ya, bilmeeriz. 200 mü, 300, 200 diil, taa zeedä. Ani 300 mü, 350 mi, 400 mü yıl onnar bulunêrlar o topraan içindä. Burada vardı mı tehnologiya, eski tehnologiyalar? Da. Burada te bu taa çoyu plastmasa vurmayacek çünkü. O nogay askerlerin, te bu çokancıklar, angılarını kullanarmış askerlär. Te bu süngü mü, bilmeerim, nicä deerlär. Süngü. Nacak, nacak, doorusunuz. Süngü. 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 Süngü, te bu onun ucu. Burada görersiniz, mızrak, forma. Süngü. Hem dä burada da var, onnarın, o kendilerin, herkezin varmış muşketi, piştov. Onu Onnar dökärmişlär te bu puliçiklär, kurşunnarı kendileri, herkez kendinä dökärmiş, hazırlanarkan neredäsä pay almaa. Onnar herkezi, bu 20 kaçıncı, 28-inci mi orada? 6-ncı mı, 26-ncı mı nomer? 26-ncı o kalıp, kalıp. Bu da kalıbın fragmenti. Bunnar da hepsi kurşun, hazır kurşun, angılarını onnar kullanarmışlar kendi askercilik zanaatında. Burada göreriz fragmentleri, elbetki, ne soysa, посуда какая-то, çölmek, da, da. Çanak. Burada karıların donakları, fragmentlär. Biz, Alseda Kristova yazdı pek gözäl bir şiir. Lääzım onu ezberleyim, burada olacek pek gözäl onu annatmaa. Da o şiirdä bizim muzey için bän teklif ettim da dedim, bir şey gelärsä içinizdän, yazınız. Da o yazêr, ani, kim bilsin, bu angı tatarkanın kulaanda bu yalabımış bu küpä. Gözäl, gözäl yazılı onda o şiir. Burada var çok para, siz görersiniz, onnar türlü-türlü vakıtlara baalı. En eski bizim eksponatlarımız, onnar eksponatlar 56 hem 57-nci numerada. Onnar 1290-ıncı, 1300-üncü yıllarda yapılırmış İsakça kasabasında. Bu Han Nogayın dönemindä orada onun varmış bir rezidenţiyası Nogay hanın, büünkü İsakça kasabanın erindä dä te 1290-ıncı, 1300-üncü yıllarda te bölä тамга Ногай хана, так называемая, вот так она выглядела и найдена тоже в земле у нас, под нашим родником. Bu nasıl lülä mi? Onnar lülä, lülä pek çok. Lülä, ani sayısız bulunêr o topraklarda. Elbetki, biz yoktu nicä 100-nän lülä koyalım, koyduk sade birkaç. Ama belli, ani onnar çekärmişlär pek. Da. Bän Komratta vardı, bulduydum, bizdä var orada Kıpçak bayırı. Ve o Kıpçak bayırında çabuk vardı, hem dä çanak parçaları, hem dä lülä. Aha. Burada da beygirlän donatımından beygir, askerin dostu, en büük dostu. Burada da nesoysa parçacıklar, angılarını kullanarmışlar deyni donatmaa beygiri. Bu fragmentlär. Bunnar hepsi er içindä orada bulundu. Te çöşmemiz bizim büünkü gündä bölä. O Özakay, o pek büük, gözäl bir er. Orada büünkü gündä olêr türlü-türlü olaylar. Lääzım sölemää, ani bitki iki yıl biz dä Şansora şkoladan uşaklarlan yapêrız kvest. Bizim muzey. Biz yapêrız kvest. İlkin annadêrız bizim muzeyimizdä hepsinin küüyün istoriyasını. Sora uşaklarlan gideriz Tatar çöşmesinä, orayı Özakaya aaramaa o altınnarı. Elbetki, biz orada bulêrız. Legendayı yaşadêrsınız ileri dooru. Legendayı yaşadêrız. Türlü-türlü işlär lääzım olur uşaklar yapsınnar. Türlü-türlü. Ama her adımda, her adımda onnar lääzım, herbir adımı yapmaa deyni ötää, onnar lääzım versinnär cuvap soruşlara, angılar baalı bizim küüyümüzün istoriyasına, angılar baalı çöşmenin istoriyasına. Hem dä biz katêrız orayı gagauz halk oyunnarını, çelik, aşık, arada onnar bunnarı da lääzım yapsınnar. Gözäl oyun olêr, uşaklar pek beener. Şansora iki yıl yaptık, ötää dooru da ilerledecez. Gördük, ani beeniler, seviler. Bu yıl büüklärlän yaptık. Bu yıl vardı primariya çalışannar, şkolanın, yaslanın, kultura evin büüklärlän yaptık ölä bir oyun. Onnar da katıldılar pek büük havezlän. Burada bu çöşmenin dolayında dört mü, beş mi yıl, bän yanılmayım, geçti büük yarışlar, yarışlar paraşüt sportunda, на точность приземления. Bitki 2019-uncu yılda açan oldu, te kovidä kadar, kovid durguttu bu olayları. 2019-uncu yılda şansora 12 devlettän paraşütçular, Rumıniyadan, Vengriyadan, Kanadadan, Rossiyadan, Ukrainadan, bizim Moldovadan, Turţiyadan takımnar katıldılar. Te burada siz görersiniz, nicä geçer bu olaylar, nicä katılêr, nicä onnarda geçer bu yarışlar. Bakalım, belli olacek. Bu vakıdın içindä dä, o beş yılın içindä dä 100 genç avdarmalı geçtilär üç günnük kursları. Da onnar da atladılar avdarmanın Paraşütlan dooru erä konması, ölä mi? Da. Dooru erä konmak. Точное приземление. Dooru erä, это немножко... Nasıl? Вот точность должна быть. Точность. Надо подумать, вот точность. Rast gelmek. Gelmedi o şey olar. Da te 100 genç avdarmalı da atladılar hep 1,5 kilometra üüsekliktän kendi başına yaptılar ilk atlayışını Avdarmanın topraklarına. Şindi burada siz görersiniz bizim küüyümüzün simvolikasını. Bän o kadar onu beenerim, sayêrım, pek uygun. Beenerim neçin. Uşaklara da pek çok. Biz burada intellektual oyunnar da yapêrız. Angı yılda? Bu 2017-nci. Burada may ayında biz yapêrız intellektual oyunnarı ya uşaklarlan, ya büüklärlän, pek sevilerlär. Mutlak olêr soruşlar, angıları baalı bizim simvolikaylan, onnarı da elbetki çevirderiz, gözäl formada koyêrız, yapêrız, ani uşaklara olsun meraklı. Mesela şindi bakın, ilk soruş, angısı var nicä olsun bizim oyunnarımızda. Simvolikanın angı elementi gösterer, ani Avdarma o bir küü? Bizim simvolikanın angı elementi gösterer, ani Avdarma bir küü? Tatar çeşmesi. Нет, не, angı elementi soruyor. То, что это село. То, что это сельский населённый пункт. Какой элемент символики показывает? Нет, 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 что это сельский населённый пункт. Да, biz açıklêêrız. Жёлтенькое что-то должно быть, посев чего-то. Да, видите, как много версий. Biz annadêrız, ani Moldovanın geraldikasında, молдавской геральдике, te bölä kvadrat formada bayrak, флаг в квадратной форме. Hem te bu soy formada korona, корона такой вот формы. Onnar gösterer, ani bu küü. Kasabanın hem o taç olêr birazcık başka türlü, hem bayraa da uzun, nicä devletlerin bayrakları. Onnarın koronası. Ama biz tanımayaceydık, hiç tanımayaceydık. Da. Şindi bakın bizim var özellikleri. Bakın bizim bayraamızda üç element, ama ne kadar pek çok söleer. Görersiniz ortada çöşmeyi. O gösterer, ani bizim küüyümüz kuruldu o çöşmenin dolayından, oradan çekiler bizim küüyümüz. Ani küüyün merkezi orasıydı mı? O zaman 1563-üncü yıl Nogay tatarlarda orası. O zaman sevişti şindi, küü sevişti. Da, da, bän, siz yoktunuz, başta annattım o parçayı, siz yoktunuz da. Ondan başlêêr. Sora onnar gittiynän geler gagauzlar. Kaç aylä bir sürelikten geldi? 19. O üzerä burada olacek 19 yıldız. Angıları göstererlär, ani Nogay tatarlardan sora burada erleşer hem başlêêr yaşamaa gagauzlar. Maavi renktä, angısında bulunêr hem bu çöşmä, hem bu yıldızlar, baalêêr bu iki halkı bir erä. Hem nogay tatarları, hem gagauzlar, onnar türk senselelerinden halklar. O üzerä maavi renk alındı. Şindi bakınız bizim gerbımıza. Oturunuz, oturunuz, oturun, oturun. Yok problema. Şindi bakın, orada görersiniz bir armut aacını. Orada en ilkin var edi armut. O aaçta edi armut, zerä nogay tatarlar edi çöşmenin dolayında yaşarmışlar. Ama bu çöşmä, o sayılar onun dolayında yaşarmış, ну, глава рода ногайского, поэтому. Вот. Hem dä taa altta çöşmä varmış. Hem bu armut aacı. Açan 1811-inci yılda bizim dedelär gelmişlär bu topraklara da başlamışlar yaşamaa burada, bu armut aacı şansora varmış, hem bulunarmış küüyün en üüsek erindä. Onca bir orientirmiş, ani bu armut, insan gezärmiş taa çok ya yayan, ya taligada, da bu aaç nicä bir orientir, onun ardında küü. Nelär sade geçirmemiş bu armut, nicä te o Maşa Bulü. 44 yılda bu armut aacı da kendi yaşamasında o pek, o girdi çok asirlik, Moldovanın çok asirlik aaçların kiyadına. Ему больше 300 лет, этому дереву. Da ona yıldırım da urmuş. Yıldırım geçmiş içindän, bölmüş onun güüdesini iki paya, ama aaç hep kalmış da ötää dooru da verärmiş armut. Güçlü. Da, o bizim küüdä insana nicä bir çetinnik, nicä bir kaavilik simvolu olmuş bu aaç. O bitki yıllarda, belki 10 yılın, 15 yılın içindä onu aldıydılar şölä, как бы огородили, alkaladıydılar deyni, koyunnar oraya girmesin, hayvannar girmesin, dallarını kemirmesin. Açan olardı kurak yıllar, getirilirdi pojar maşinası, giderdi oraya, yangın maşinası. Da ıslardılar onun köklerini, ani vermää ona kuvet geçirmää o kurak yazları. Ama 2019-uncu yılda ölä oldu, ani oldu, beki tutêrsınız aklınızda, yazın ortasıydı, oldu, çıktı bir büük lüzgär, da bu aaç dayanamadı, o lüzgär onu yıktı. O zaman düşündük dä geldik ölä bir fikirä, ani o aacın güüdesini lääzım pay etmää küçücük-küçücük, parçacık-parçacık, yazmaa o parçacıkların üstündä, ani onnar bu armut aacın paycaazları. Dikildi küçücük çuvalcıklar, şölä, içinä konuldu informaţiya, angısı annadêr bu armut aacı için, da şölä küçücük çuvalcıklar bu informaţiyalan baaşlandı herbir evä bizim küüyümüzdä. Te burada siz görersiniz o ölä fragmentlerin bir parçacıını. Это ж надо так продумать. Это кто такие патриоты у вас такие? продуманные. Ну, вот, со всех, nicä deerlär, hepsindän birär gözäl fikir çıkêr, toplanêr hepsi bir erä. Кто-то за организатор, молодец. Te bölä parçacık var şindi büünkü gündä, bölä fragment bu açıdan herbir erdä. 2019-uncu yıl. Ama hem interes sölemää lääzım te onu, ani bu armut aacı da, nicä bir insan yıkıldı, ama ölmedi. Verdi iki filiz, da şindi bu aacın erindä büüyer iki körpä armut fidancıı. Nicä umut, ani ne dä olmasın, filizlär eşererlär. Ne adadım bän sizä, ani filizlär eşersin da pençerelerimiz bizim açılsın. Avtor belli mi bu simvolikanın? Kim avtor, kim düşündü? Avtor İgnat Mihayloviç Kazmalı. Kazmalı. Hem dä Moldovanın var ölä bir komissiyası. Bunnar yok nicä kabletmää, bir kişi yok, komissiya. Diil ona ofiţial kabletmää deyni. Bu lääzım gitsin Kişinöva. Геральдический фонд. Да, геральдическая комиссия. Комиссия принимает, да. Bakêr, biz ilkin konkurs yaptık. Uydurmaa lääzım. Uyêr mı, uymêêr mı? Biz ayırdık bir... Ну да. İgnat. İgnat. Hem dä gerb, angısını biz sayarkan, te bunu kabledecez. Ama açan gittik o geraldika komissiyasına, ilkin bän gittiydim. Söledilär, ani biz bilä onu yok nicä kabledelim. Sizdä o uymêêr Moldova geraldikasına. Siz burada katmışınız Ukrainanın, Rossiyanın geraldika elementlerini. Там и цвета имеют значение, много имеют. Da, o üzerä. Sora bu iştän tutundu İgnat Mihayloviç, o işledi çok. Ona yardımcı oldu Silviu Tabak, o büünkü gündä dä o komissiyanın başı. O yardımcı oldu pek çoyuna bizim Moldovada, kimdä varsa ofiţial kabledilmiş simvolika, o yardımcı oldu onnarı dooru yapmaa. Da te bölä duudu. Şindi avtorlar İgnat Kazmalı hem Silviu Tabak. Te bu iki insan. Su istämeer, tatlı mı? Su tatlı. Sizi götürämeyecek mi sizä? İçer, o birazcık acı. İnsannar alêrlar, büünkü dä içerlär o suyu. Ne deyni, insan oraya gitsin, bizdä küüyümüzdä. Geniş kullanılsın. Geniş o kadar kullanılêr. İçiler. Ama içmää suyu var nicä. Musaafir dä geler, içer o suyu. İnsan kırda raz gelärsä, var nicä içsin o suyu. Nasıl zehirli olur mu? O sızıntı er altından çıkêr. O tatlı, tatlı lääzım olsun. Есть источники у нас на юге Молдовы, они пригорки. Olabilir. Но мне так сложно отпустить таких благодарных слушателей. Проходите, пожалуйста. Вот мне все видео надо будет нас, мне через это сайт. На e-mail проще. Ну, вот на e-mail надо будет. Знаешь почему? Там, который ты там снимал, литературный. Onu lääzım onu bizimnän işte. Bendä video çok, hem foto da yapırdım. Parаллельно. Hem video, hem foto. Lääzım onu потом в научный центр. Посещать это, işte сайт girmesin oraya. Eni sayt açtı. Annadım bän. Sana verecäm onu, tamam. Ссылкayı ver. Bizim страница olacek, как бы. Проходите, пожалуйста. Проходим, проходим, ну. Bän sizä söleerim, ani bu 460 yılın içindä bizim ilkin 248 yıl bizim küüyümüz girärmiş Osman imperiyasına. Nicä dä hepsi dolayda topraklar Osman imperiyasına. Ondan sora, açan bu topraklar geçer Rus imperiyasına, elbetki bizim küü dä girer Rus imperiyasına da bulunêr Rus imperiyasının içindä 1918-inci yıla kadar. Da biz burada göstereriz. En ilkin dokument, angısı bulundu Osman arhivlerindä, neredä seyftä anılêr Avdarma. Hem dä paralar, angıları baalı Osman perioduna. Sora gider Rus imperiyasının periodu, paralar hem dä dokumentlär, angıları baalı Avdarmanın topraklarına. Genä Rus imperiyası vakıdı, dokumentlär dä baalı Avdarmanın topraklarına. Üçüncü bölüm, o şansora Rumın krallıı, 1918-1944, paralar, Rumın vakıdın paraları, dokumentlär genä baalı Avdarmanın topraklarına. Üçüncü period Rus imperiyası, o Sovetlär Birlii periodu, 1991-inci yıla kadar. Biz onu da burada göstereriz. Avdarmanın topraklarına baalı o periodun kiyatları, hem dä paralar, hem bitki period. Nicä biz göreriz, o şansora 1991-inci yıldan büünkü günä dek baamsız Moldovanın periodu. Te bu beş period, angısında yaşadı, bulundu bizim küüyümüz, kurulmasından büünkü günä dek bu vitrinada belli olêr. Bu adam da, ani düzmüştü saatları, bu İvan Petroviç Gargalık. Burada biz göstereriz bu stendlarda. Bu stendlarda biz göstereriz sürgünneri, вот эти депортации 40-х, 41-го, 49-х годов, hem avdarmalıları. Saa olsun, İgnat Mihayloviç buldu kaldırmalar var üzerindä, da. Burada İgnat Mihayloviç buldu arhivdä 11, 11, 12, 12 delo. Da kopiyasını yaptı, te burada siz görersiniz iki delodan kopiyaları. Burada taa baştan nicä insanı alırmışlar, ne ona suç sayarmışlar, belli olêr. Da biter herbir bölä dokument, nicä onnarı признают невиновными, реабилитируют. Но между первой страницей и последней жизнь у многих очень короткая, потому что из них большинство, 90% умерло в лагере Ивельдак ещё в первый год ссылки. İlk yılda ölmüş. Da, ilk yılda. Sade iki kişi onnardan dönäbildi geeri. Aileleri dä ilk 40-ıncı, 41-inci yıllarda 90 kişi kaldırıldı. Sora da 49-uncu yılda da taa 40 kişi. Biz onnarın istoriyalarını burada annadêrız. Bunu çeketmän annatmaa lääzım. Çok uzun, pek uzun sürecek. Bän burada kısadan sizä söleyim, bizim muzeyimizdä pek açık belli olêr aaçlık periodu da. Lääzım sölemää, 2017-nci yılda bizim muzey geçirdi konkurs, angısında pay aldı 53 genç bütün Gagauziyadan. Onnar aldılar intervyu yaşlı insannardan, herbir küüdän, kim istedi uşaklar, angı küüdän uşaklar istedilär katılmaa. Aldılar intervyu 80 yaşı üstü yaşlı insannardan, kim geçirdi aaçlıı. Onnar annattılar, ne geçirdilär, nesoy oldu bu işlär. Da 47 iş geldi bizä, bizim konkursumuza. Aaçlıı geçirän marturlardan. Da. Kim haliz geçirdi o olayları. Da, onnardan. Var Valkaneştän dä var, Kazayaktan da var, Komrattan da var, neredä, Aktarmadan da, 15 erdä, yaşamak erindä Gagauziyanın uşaklar katıldılar bu konkursa. Biz istedik, ani yazsınnar gagauz dilindä, ölä nicä annadêr insan, çevirmesinnär rus dilinä, ani kalsın özü, da kaldı da özü. Var ölä laflar, ani okuyêrsın. Videolar bişey çekmedilär mi? Videolar çekmedilär. Yok, sade yazdılar. Sade yazdılar. Ama okuyêrsın da sän annêêrsın, ani bunu söledi te o karı. Te deyelim, şölä bir cümlä o kiyattan. Ani Allah vermiş, Allah vermiş kahırı daa, daa kurumuş, vermiş taşları, taşlar çatlamış, vermiş insana, insan sa dayanmış. Te bölä te işlär te kiyatta orada. Da, da te şindi düşünün, ani açan bitti bizdä bu konkurs, biz çaardık bizä Avdarmaya o 128 yaşlı insanı, kim verdi intervyu, o gençleri, kim aldı intervyu, kim geläbildi, zerä gençlär geldi hepsi. Ama yaşlı insannar, 80 yaşı üstü, kim taa hasta, onnar gelämedilär. Ama biz yolladık transportta hererä, ödedik transporttan geläbilsinnär deyni. Da te küüyümüzä toplandı gençlär. Te burada var 60-a yakın yaşlı insannar. Da açan biz burada bu konkursun sonuçlarını belli edärdik, peydalandı bir iniţiativa, ani biz onu sorduk da konkursun çeketmesindä, da isteersiniz mi olsun bir gün, ani biz analım aaçlık kurbannarını. Herkez orada yazardı: isteeriz. Angı gün olsun, herkez kendi gününü yazardı orada, kendi tragediyalarına görä. Açan biz burada toplandık da taa bir kerä kaldırdık bu soruşu, hepsi kaldırdı, ani bu gün lääzım olsun. O zaman Todur Zanet teklif etti, ani o olsun oktyabrinin 19-u, zerä 18-indä Sefter Kişinöva yollanmış bir kiyat 1946-da, ani bizdä burada aaçlık. Orada onu okumuşlar Seftä oktyabrinin 19-unda. Bişey yapılmadı o zaman. Uurunda bildirmişlär, ani bu olay var. Da, ani bu bizdä burada var, bu aaçlık. Yapılêr. Şindiki vakıtta bu aaçlık. Da, o zaman bän o zaman Halk Topluşunun deputatıydım, benim kollegam Ekaterina Jekova, biz bu iniţiativaylan çıktık Halk Topluşuna. İlk sıranda o kabledilmedi, bir ses etişmedi, ama 2019-uncu yılda bu karar alındı da büünkü gündä bizdä Gagauziyada oktyabrinin 19-u aaçlık kurbannarını anmak günü. Ne yazık ki, data 1941, 1946-47 yazmaa istämedi bizim kollegalarımız, ama genä dä bizä deyni o gün bu insannar için yas tutmak günü. Burada siz görersiniz, ani bizim küüyümüzdä meţenatımızın yardımınnan haliz te o erdä, yanında bulunardı o kuyu, nereyi atardılar aaçlık kurbannarını. Orada kaldırıldı bir çasovnâ. O çasovnâ adalı hem o 600 avdarmalıya, kim öldü aaçlıktan, hem dä 520 avdarmalıya, angısı öldü tif hastalıından 1941-inci, 1944-üncü yıllarında. O çasovnânın yanında biz her yıl toplanêrız, o çasovnânın yanında Biz bizim küüyümüzdä her yıl oktyabrın 19-unda yapêrız meropriyatiyalar, angıları adalı aaçlık kurbannarına. Kaç kişi proţent olarak o zaman öldü aaçlık? Biz bunu söleyämeyecez. Yok mu? Yok, o dannılar bizdä yok, o bilgilär. Ama 600 kişi aaçlıktan, 520 dä nestädän, tiftan, tif hastalıından 41-dän 44-ä kadar. Burada bizim küüdän bir adam korumuş dokumentlär, original dokumentlär 46-го года, angısında belli ediler, yazmamış, ani öldü aaçlıktan, yazılmış, ani öldülär distrofiyadan, ama original dokumentlär burada var, nicä görersiniz. Biz bıltır bu uşakların yazılarını tiparladık. Eer siz istärseniz, buyurun, alasınız birär kiyat. Biz tiparladık. Bu, da. Konkurs. Konkursta var sizdä. Kimdä yok. Kimdä yok. Bana var biblioteka. Birisi bana, birisi biblioteka. У них есть спонсоры, да? Bu kiyadı biz bıldır çıkardık. Bän işledim onun dizaynını, nestesini. Gagauz dilini dooruttum, varsa yannışlar orfografiya tarafından, te kiyat çıktı. Bunnarı hepsinä etişmedi, ama etişmedi. Hepsi geleni daadêrsınız. Osa. Diil hepsinä, siz. Ha, sizä maasus bizim. Bizä yazıcı, bizä lääzım. Çok saa olun. Sän предисловие da Elena Födorovna yazdı. Gözäl kiyat olmuş. Bu bir istoriya, alis istoriya. Herbir kişi, herbir insan tragediyası burada. Aylä tragediyalar. Biz gelmiştik, açan bu konkurs geçiriler, biz hep tä burayı Avdarmaya gelmiştik. İvan Nikolaeviçlän dä. Как раз İgnatlan buluştuk da o baaşlamıştı bizi o Avdarma için kiyatlardan. O kendi yazıldı da baaşladı bizi. Şindi bakın, bu kiyatları, bunnar da Aya Mariya, bän sizä söledim, o kardeşinin nestelerini. Aha, alınız. Şindi bakın, bence yapışık o tipografiyadan kalmış, çizicik kalmış. Turţiyada Aya Sofya, Aya Mariya, bak ama. Kim istärse, maşallah, ya bakın, bakın, sizä söyleyeyim, burada bunnar biz bir tarafa koyduk, ani yapışmış o verhnä. Yok bir şey, zaten yapışık. Dedim mi? Başka zerä burada yok. Var, ama bizdä tam diil burada. Da. Вот типография даже пакует. Я не знакома, я перевозил. И мы подарили остальные книги, остались те, что сверху были. И вот учителей нет. Учителей нет среди вас, учителей? Есть вон Оля. Оля, да? Bän üürendim, ama bir saatta bitirmem gagauz dilini. Она больше, чем учитель. Чего? Она больше не может учителя. Может. Ничего не может. Не может. А библиотека? Bunu da biz önce muzey yaptık, adalı Dionis Tanasogluya. Burada var 45 minutluk film. Biz bunun için ne toplayabildik materiallar. Bundan da var nicä verelim. Брошюра. Брошюра, da. Bän çıkarayım. Burada сразу по две. Bu da sanêrım, ani üüredicilerä deyni. Bunu yazdım bän, nicä işlemää interaktiv tabloylan şkolada urokları, ama gagauz dilindä. O şkolalara deyni? Şkolalara deyni. Bän şkolalara da niyetliyim daatmaa. Ama onu verin hepsi uşaklara. Pedagog diil. Yapalım. Muzeydä yapalım. Var pek çok işlär gözäl, ne var nicä annatmaa bizim muzeyimizdä. Bän annêêrım, siz yoruldunuz. Var orada история, беспрецедентная история есть ещё в том зале. Но мы оставляем это для того, чтобы ещё раз приехали. Ещё раз приедем. Да. Будет повод ещё раз приехать. Да, приезжайте. С какого числа я приеду обязательно? 21 ноября это храмовый праздник. А, это храмовый праздник. А светский праздник мы празднуем в конце мая. Светский праздник в конце мая. Ну, а какой более значимый? Ну, как? В любом, тут и тот, и этот. По православию, естественно, храмовый праздник. Храм села. Но если они День села тоже же... А у нас в одном и День села, и храм. Вы тоже могли бы объединить. Мы могли бы объединить, но почему мы отделили? Да, мы отделили, потому что получается, что почему эта дата выбрана? Да. Разделяется на две даты. Первое собрание, когда собрались жители нашего села в 1819 году и приняли совместное решение, что будут строить вот этот храм, что Пётр Первый выделяет деньги, а жители будут помогать ему в строительных работах. Это событие произошло 25 мая. И вот мы выбрали именно этот день, когда впервые авдарменцы собрались и приняли общее коллективное решение о том, что есть и документ об этом. Вот тут вот копию документа вы видите и перевод с молдавской палеографии на... Для меня исследователя, чтобы Вот, пожалуйста. Вот этот документ, в котором найденный в архиве, согласно которого первый, это обращение участников мирского схода селения Авдарма от 25 мая 1819 года с просьбой разрешить им построить на каменном фундаменте деревянную церковь в селении Авдарма. Видите, здесь у вас историка, да, краеведческий? Да, у нас просто музей истории села. Этнографии нет. Вот это правильно, этнография. И оно у вас так и называется, Свято-Михайловская церковь. Да, вот здесь. Да. Поэтому, знаете, сколько экспонатов интереснейших, важнейших. Но это благодаря Игнату Казмалы, который имеет связи и в румынском архиве, и там. И этим людям, кто здесь, они работают. Да, вот тут вы можете на что ещё посмотреть. Подойдите, пожалуйста. Здесь у нас... Так, люди, мы должны решать, кто остаётся, что делаем. У нас... Sen çıkar. Давай bir portret, insan kadar подарок verdi. Oldu mu? Da liste.